Mr. Ibu, wey be popular Nollywood actor, don do live video take debunk this rumor, or make I say this allegation wey im wife leveled against am. Guys, una know wetin dey sup now from some hours now, say im wife come out come talk say Mr. Ibu dey kelewa, e dey knack im adopted daughter. Guys, this matter e hot, no be small. So Mr. Ibu now come out now, yes, he let us know say this girl na true true him adopted daughter, say no be him biological daughter. Is the lady your daughter? Because she was the one who actually reached out to me. Is she your adopted daughter? Can I answer the question? Because he's my father. Oh, okay. Also, is your biological father? Yes. Yes. Okay. Okay, please introduce yourself and go ahead and answer the question. Okay. Okafor Daniel Onyebuchi. I'm his second son. Because I can see some people here asking if she's his daughter or not. She's 100% her daughter. His daughter. Not biological, but adopted. Say, but he no dey knack this girl at all, at all. Say he adopt this girl when this girl dey very little. No be wetin some people dey talk say this girl just come from nowhere, come collect this man from im wife. So Mr. Ibu talk many things. He still let us know say this woman no even care for am the time when he no well. Say na this girl, when this woman now dey talk say dey kelewa, say na him dey in charge, na him care for am, na him show am love. The time when he no well, when he dey for hospital, una know say some months ago we hear say Mr. Ibu say he no well, he even dey for hospital. So this girl now still come out, come dey let us know say the time when Mr. Ibu dey for hospital, say this woman no even care. Say the only thing wey this woman do, she just come hospital one day, come talk say, "Ah, Jasmine carry phone video me when I dey cut my husband fingernails." I mean Mr. Ibu. So post am, make the video for go viral. I know say that time people come dey praise this woman, talk say, "Ah, you be really good woman. See the way you dey take care of your husband when he no well." So according to this Jasmine now, he dey let us know say all those things wey this lady do that time, it was intentional. She just do am all in the purpose of fame. This woman now dey drag Jasmine, say Jasmine want to be famous, say e dey use Mr. Ibu name take dey get fame. Why this Jasmine now still dey drag this woman now? Say this woman sef, he want fame, say he still dey use Mr. Ibu take wan take get fame. Guys, this matter no be small thing o. Go, because this matter, the kind confusion wey come dey now, no be small thing. I just feel say Mr. Ibu no just need this thing this period, because this man just dey recover. So una know say e no well all this while. E just dey recover, so e no just need all this kind stress at all, at all. But some people now dey talk say even Mr. Ibu, he talk am say this woman say na the side talk wey he listen to, say na e cause all these things. Guys, the video na Daddy Freeze na interview am. Even Jasmine sef come out still talk many many things. Guys, I go just drop am for una small small. Una know say na another person content na. So if I wan drop am for my page, I need to drop am with sense. I no go fit just dey drop everything. So guys, make una listen to some clip of the video. Okay guys, make I leave una for here. Hospital, we first deposit 500,000. Ìyàwó, this thing wey I dey talk, if you no talk am, if you no open your mouth talk am, make Jasmine no say any good thing. For hospital, this woman say why we go waste 500,000 on top im husband health. Say na siki siki, say na him dey do himself. Anything wey see him go chop. Na food wey him dey chop dey do am. Why we go waste? Did you ever say to me, why we go waste 500,000 wey no be your own money? Say we bring the money, make she use take care of her car, take care of her children. Before the hospital, and we pay another 500,000 for this man's health. We spend no less than 1.350, 1,350,000 at the last hospital we went. Wetin be the name of that hospital? Living Heart. Living Heart doctors can attest. Living Heart doctor. Mr. Ibu wife come for hospital. She